usento kumeneko koma mpira mwina wachokapo olemekezeka a state president athu ife tikuti a state president pachati ndi president yekhayo ku UTM amene tikundikirira kuti Malawi ikakhonza ikapanga voti ndiye kuti president wathu ayendesa dziko lino la Malawi. Mundilole pa nthawi ino chifukwa cha nthawi chibakira tikukweza mmwamba tifunse olemekezeka Madamu Patricia Kaliati, advisor amu office ya president, kuti iwowa akatilankhule ule mwana. Your Excellency, the President of UTM, Dr. Daliso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM, and our President and First Lady to be come 16th September. Masiku angosala masiku ochepa chabe. Sana kwa neso nditeni yoka. Kuti basakira pompano. A President Dr. Daliso Kabambe alamule dziko lino la Malawi. Vice President athu olemekezeka ule mwanu agogo athu agogo Makwira komanso asabu tiye athu azigogose olemekezeka magrupu athu mafumu athu onse apatroni athu olemekezeka ule mwanu a regional governor athu a director amayi a director anyamata ma shadow anzanga onse ainaka constituency ino amene muli apa makolo athu onse muli nonse agogo tibebese kwambiri landirani kupepesa kwathu ife bwana wasili nauze nkwauza komwe za muzuri ukuchifanana ngona kuti uli nkoswese mumuno nde tinangona kuti bwana kuti alowere kumeneko pomweso muzuri nkoswese mumuno anthu anamangiridwa nyumba kumeneko ngati nkotheka tapa santhawi kuti atapita kwangu aona koma manyumba amene ndi anthu nkokuti akasegulira atakhala president ndi azapita kumeneko kuti akaone anthu amene ndikuona kuti apanga madongoso ena otani othandiza anthu kumeneko ndeti kupepeseni kwambiri tipepeseso chifukwa cha nthawi imene manena agogo kunoko atafika kuno regional governor anatuza kuti misonkhano kuno imayamba madzulo kotera kuti tikamachoka pano ena kha kumabwerabe ngati msonkhano ulipobe chifukwa cha mmene kumakhalira ndi dzuwa lili kunoko ndiye mmene abwera mabwana nthawi zino tinauza kuti mutabwerako chama 2-3 chifukwa nimene amanenera kuti kunoko kubwera mmamawa akhala kulibe chifukwa cha dzuwa limayamba lili mmamawa omwe ndeti upepeseni ndifeyo agogo sikuti chinali cholinga cha president koma ifeyo regional governor polumikiza anthu akuno amataya kuno timayamba madzulo basi nangotengera zimenezo agogo ndipepese ndithu tikupepeseni azigogo athu onse olemekezeka mwine kupepesa kwa ine mungo ndiyang'anyira wina waje wa size ya ine ndikapepesa madzulo uno tamva nene ndipepese mama ilo nde avomeratu agogo nde nupasani ntchito ndinu kuti ndiyang'anyire mmodzi kuti kupepesa kumveke chibakira mwamba icho UTM sogolo lathu Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano Dr. Daliso Kabambe pa 16 September pano boma takunyadirani kwambiri bwana kuti mwafika kuno ku East Bank tinakufufutani bwana kuti mubwere kuno muone mavuto amene anthu akumana nawo nthanda wanena nkhani ya nsewu kunonso zokuti ku Malawi timakhati kumadabwa chifukwa anthu awawo akumana ndi mavuto osiyana-siyana nsewu wonse uja wangokhala mavuto okhaokha magweru okhaokha doti lonse la mmapiri lagwera mu nsewumu umene anthu akulephera kuti aduse kuno anthu amabizinesi kuti aduse kuno akafika ku town amalipira mitengo yokhala ngati yogulira galimoto yomweyo chifukwa cha nsewu ngovuta ambiri amatha kukhala nthawi yachali osapita mtown chifukwa chosowa transport bwana kunoko ndi kumodzi kumene anthu amagula chakudya modula kwambiri chifukwa cha misewu komanso chifukwa chosowa cha zakudya fetereza kuno anthu sanalandire agogo athu olemekezeka mavuto onse amene tikumana nawo kuno chifukwa chakuti akuti anthu akuno mmavotera chizolowezi anthu akuno mmakonda kuvotera chizolowezi ndi anthu alasa kupasireni chitukuko mmakavoterabe nthawi yakwana asogoleri muzisintha musiye kuvotera chizolowezi
ena mangoti yayi lelolo president yachu Dr. Daliso Kabambe nthawi imene ndi director sugar metu mulima panchalowi anali 600 lelo 600 sugar amene mukumulima kumulanje mukulima kulilongwe akulimidwa kunchalo konku mazi achani omwe wawo koma sugar lelo ndi odula zokuti anthu akulephera kugula kapenanso 1 kg ya chimanga ili bwino koma pakiti ya sugar ndi odula kwambiri. Lelo Dr. Daliso Kabambe ali budget director chimanga chenichi chinali pa 8000 lelo chimanga thumba ndi 8000 mazi acheso omwe wawo amene ukolola nawo anthu mizimbe iyi mazi acheso omwe tikutengedwa nawo ife awo mazi acheso omwe tikulephera kulima chimanga chifukwa chosowa fertilizer nthawi imeneyo budget director ali Dr. Daliso Kabambe komanso ali reserve bank governor chimanga chinali pa 80,000 pa thumba lero chimanga chili maja 50 chili pa 40 80,000 chimanga chili pa 80,000 ndeno ba Dr. Daliso Kabambe ali budget director zira lenili limene limayikidwa ndi nkhuku ya thazi linali pa 50 kwacha lero mazira masiku ano nkhuku za thazi zikulephera kuyikira mazira chifukwa kusowa zakudya mazira kuyikidwa ndi atambala okuda lero mazira ali pa 500 kwacha zili bwino zira tulili pa 500 lomweli nkhuku yajengo pita kudya michenga mmazimo lije mabi kuseri kwa nyumba yaku libwera likire mazira ali 500 kwacha zili bwino asogoleri lero Dr. Daliso Kabambe ali reserve bank governor komanso budget director nini maweni ali pa 50 kwacha lero nini mali babwa ndipo matemba lero tukula matemba apwi 200 komanso nthawi imene zimapezeka mmatumba mwazi bambo ni mwazi mayi lero kodi tikatenga trouser ya bambo kuti tikape mwina tipise mmatumba tipeza mu 102 tingopeza mchenga ukhaokha ndalama mulibe china chilicho kusanza kuti zinthu sizili chani sizili bwino lelo president yathu ali budget director kumalawi kunoko zinthu zinali pabwino feza weni anali pa 18,000 lelo fertilizer ali pa 18,000 asogoleri a president yathu lelo fertilizer ali pa 150 ndipo poziwa kuti anthu asanga kule fertilizer ali pa 150,000 chimene amaziwa iwo anthu ambiri mambo chigudulu chao nakwana so tikaikako chigudulu chao ndiye tizifusana mamawa yako mikozo ya zazamo aliyayi ya sala pang'ono nanga yako cholinga mamawa kukacha tisafulusa tizikachira chimanga kumunda zili bwino zaka 61 ndukapezeka kuti tikutenga ndowa kumalo anaweza kumeneko fertilizer makao dula ndichopesa chisoni kuti ena bwana amakuda kumakusatirani kumeneko lero mukuti mugona ninjala mwatenga tambala yes fertilizer magulisa ku Central Region uko akangopasa na nyumba ni nyumba kumapasana fertilizer inosa kupasa ni fertilizer lero mulephera chakudya amafuna anthu akolole ku Central Region abwera zikugulisira ni tengo dula kuno lero mwavala malaya omwe linawo phama pansana lero mukugona ninjala ndiye mukuti njala yatikwana kuno mutavala zovala zanu pali nzeru pamenepo muje nkhukuzo nanga muri njala kuno iliko bwayi mutazivala nkhukuzo zili pasana munthu akutipanga mwano wa ukulu kuno palibe mmene mukanena kuti kuno kukhale mamega farm bwana mamega farm anthu anayamba kalewu mphepete mwasinje nsewose kupita uku anthu azalazala china choyera ngati ineyo ngati makaladi chilibe fertilizer imene jaika basa kumakupasani fertilizer kunoko nthawi ya mvula simalephera ukolola ngatani ikufumba nthawi ina ndiye kuti fertilizer pano kumabwera bwana pamene mukhala president kunoko fertilizer anamalima katatu pachaka anthu azipitiza ife chimanga tizigula kuno ife anthu akuntunda chimanga tizipikula kuno osati umakapikula ukasungu ngati kuno kulibe mazi yayi ndipo kasungu lilongwe kulibenso nyanja ili kusalima kumangochi kuno kulishira river kuno fertilizer kuno tizilima kuposaso mizimbe sugar chakudula uchi mizimbe sugar dule tibe nayo ntchito nandola dule tibe nayo ntchito foja dule tibe nayo ntchito amene azibweresa chuma kuno koma chimanga chokha olo muti achibweresa umakhapa 400 kwacha tilibe nayo ntchito cholinga kuti anthu awa azidya
chimanga ndi moyo anthu azidya phala mamawa aje sima masana mazulo swatani amene aje pamene anthu ayika mankhwala olera muzipatala majakisoni manoplant ose ena okumwa ena tabaidwapo ndi ena kuti akulera musiye tifuna mukhale ndi pakati anawo tizalipira 500 ife tifuna 500 mutipasire chile chifukwa ena amati kubereka kumwalira nthawi iti komanso anawo akumabadwa athazi akumabadwa osakwanira akumabadwa ndi ma 2 kg chifukwa chachani chanjala mutipasire chile tijeretu ana akamabadwa akhale achani amenewo amphamvu mukamabwera kumalipira school fees kamuzapasa ndalamazo kazina muzayika m'matumba mwanu koma sipano ndalama imene mukayika kuti chifukwa ngakhale anthu zimenezo manifesto amene akanakha oyambirira anthu maonesa uve kale mamuna tumamonera kuchibwezi ndezaka 5 zatha opanda china chilichonse ndi aziti ulendo uno mukandilola ukwati ndezi kwa mukandilola ulendo uno mwina tibereka mapasa zona asogoleri nthawi yonamizana sino komanso akanakhala onse amene akuzinamiza kuti atakhala ma president aziko la Malawi tikana ino amene maonesa ma video show chaka chopanga ndalama ndichiti ndi chino muchita zimeja rekodi mukachita rekodi muzionesa nyumba zanu mupange ndalama muone wafusa kuti muzapanga chani ena alephera kuti abwere poera zionese chifukwa chokuti mwina cheuje simukwaziwa cheujewu tatiye ni mwaone ngati cheuje somwe achula kawiri tili ndi president apa Dr. Daliso Kabambe amene akuziwa kuchakula mfundo enawo asogoleri tinene mawu awa apa anyamata ali apa olo mafumu ali apa atafuna kukwatira sakwatira ine yani chifukwa ine aziwa kuti ndinakwatiwa kale ana ndili nawo aziyangana sabana ni muzika kamili badali hapa yosha kamvotera vuto lanu ndi chani ena munaona kale kuna mizani miseu nditi ndi alephera kupasani miseu mukavotera panaka kupasani ena wesa chimanga ena mukuti chimanga chibwera azikupasani khoma ndi khomo chabwino chimanga chongati chimakhalapo sakupasani chilipo muzija pano chifukwa wina aliyese amene afuna kulamula kumalawi kuno musamango anamiza apaseni pano patione ife tizabweresa apasireni pano ene mukatiya koma tifuna akuti ndi atibweresa chimanga koma tifuna akuti atipasa nsewu abwerese nsewu akupasireni chile onse amene afuna kuima nawo pano nesanakhale pa kufusa ni kwati kunoko tafuna kukaja sima ndikaja restaurant yake hii mukana kuti kaja restaurant yakuti chifanyo kama pika jani ama pika bwina makhala mwinaje wa restaurant yoka pena amene kugwira ntchito umenemo sopano pamene malempinga mtali kama kugwira ntchito yabwino kumalawi kuno chinali chifukwa cha Dr. Daliso Kabambe amene amagwira ntchito ngati budget director pamene malawi muno zimachita bwino ndalama ndikumakhazikika ndikumapezeka m'machumba mabusiness ndikumayenda bwino ali reserve bank governor akugwira ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika anyamata aje ndi ati lameno lero ife tinakaya nyamulako kuti tiyeni tifuna tiziona muzipangira nokha ku mtundu wa Malawi musamapangire muli kumbuyo anthu akaja aziti koma ndi wakuti ayi tifuna nokha mugwire ntchito imeneyo ndawali apa ndiye muzingoona amene amachakula ena kumaziluma pamene paja ena nangothawira ati wautali asogoleri malonda asitimagulisira kuchipinda malonda asitimagulisira muthumba ngati ni mphaka kuopa kuti atikanda ngati ndi galu kuopa kuti akangomusiya panja abwera kumwe kwachokera iye malonda timagulisira poyera awa electoral commission ikanakhala mayiko ozindikira tikanena kuti ena osaja athawa saufunda upresident anthu amene akupikisana kumalawi kuno ni mapresident atatu president wa UDF president wa PP ndi president wa UTM ndi anthu atatu amene akupikisana ife malonda athu tidati tachule osewu malonda athu ndi awa anyamata amene akudziwa nkhani ya chuma sitingakambeza ukwati opanda chuma sitingakambeza chinkhoswe opanda chuma sitingakambeza business opanda chuma ngakhale sadaka yeni imafuna so chuma chitani chidusepo sadaka imafuna chuma anthu akagulire nkhuku na ndolo chani imafuna chuma aina cha chuma ndi ati awa akhala apa kodi chuma muchibweresani bwanji kumalawi kuno
kumene tikufuna ife chikwawa ikaima paokha ikhale yozidalira yokha chifukwa cha chuma chimene chibwere kuchikwawa kuno. Ulimi wonse mene tikunenawo tizipanga mapulogalamu tosika ndi asikana achi awali apa mfundi asikanawo mukamaka sankha zina zosalongosoka kuli asikana ndi anyamatawo amene atasathandize kuchikwawa kuno. Mukamasankha mosankha chizolowezi ena onse mukwaziwa zipani taziona zili ukozo mutazipachizika muntengo ife chipani chili pasi ndi ichi chifukwa tifuna tione za anthu. Zipani zina zikoloka mwamba ni mphepo zilibe ntchito zilibe sikelo mwazika kuntengo zo zili kandakanda. Zipani zili bwino ndi pani zili panozi ainachi amene ayimira chipani chimene cha UTM ndi anyamata ndi asikana ali apawo mwamona amene wayankhulira MP wakuno tavotani UTM mukaone kuti kodi chipani cha UTM chupangirani chani. Musamangovota chizolowezi anthu amangoti poti azolowera sidapasa chilichonse ngakhale ukwati omwe tikapangira chizolowezi sizimayenda bwino. Azibambo akamutenga nzimayi mwa chizolowezi amakatengana ndi ogulisa mtapasha. Azimayi akamutenga nzibambo mwa chizolowezi amakathawa ndi kuloweraso kwina. Inu mukavoteraso chizolowezi zuwa limene tikuliwothaili tiliwothabe mpaka na Yesu azatani azabwere kuno siku za sita mukazolowera kuvotera chizolowezi. Ulendo ono takasintheni mukavotera chipani cha UTM ni ma MP a UTM president wa UTM makansala ajani a UTM anyamata ndi asikana oganiza po. Your Excellency, you are most welcome kuchikwawa kuno. Zikomo kwambiri ambuye akudaliseni. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana president athu mmene timayenda dzulo ndi zana ndi mai director mai Mponda wa Chinyamata Maxwell kuyang'ana kudusa madera pamabwera nkhani ina yake imene imanenedwa yayifupi kuyilankhula yayifupi kuyiyanga mumva anthu apa ayiyankha mwansangasanga a vice president asadayimirire kuti alankhule apange china chilichonse ndiye muyimve nkhani imene yoyo. Aliyese atakweza chibagera mmwamba kuti no tipange nozichi chibagera mmwamba chosa chikangawa chosa iye yankhani mmene mmayankhira dzulo chosa chikangawa chosa chosa chikangawa chosa. Bwana akuti pa 16 pa anthu akhozekera kuti achose chikangawa mwansangasanga chifukwa cha nthawi ndi azuse olemekezeka bwana Richard Makondi kuti alankhule atambasule china chilichonse monga ngati vice president wa chigawo chino chakumwera olemekezeka bwana Richard Makondi. Iwo akadzalankhula ndamene ati azazuse a president athu azalankhula. Umwamba wapombereza yo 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 yo. Eti mafumu wapomea.